16 years, August 9. And in all, if you follow me very well, you would notice that I've been saying one thing, that very soon the music industry will take over. Before, we dey always go America, go feature the American artists. But now, they dey beg to feature us. Look at Rema. Rema went to India. No, we no just conquer America. We no just conquer Africa. India. They call Rema, say, "I want to call Rema." Is Rema I want to call. I don't care. Rema. If it's not Rema, it's nobody. Rema. And Rema reach airport, they tell her, "Baby, come down. Girl, this your body, you put my heart for lockdown." Now the girl dey shout, "Rema, Rema, lo, lo, lo. Baby, come give me your love." Now Asake call them for India. "I can sing o." They say, "Who?" He say, "Asake." Now the one woman just talk say, "Papa." Ladies and gentlemen, this engineer no get balance. Nothing wey you wan tell me. See how you make my family first. Are you guys okay over there? Another extra $100. As Asake, now one woman say, "I want Asake to sing at my wedding." They say, "Who?" "Asake." They say, "Why?" "Papa, I'm tired. Every event we do, Jani ma, Jani kile, Jani ma. But today I want Asake." And the man come call Asake. "Hello. Can I be on to Asake?" They say, "Who?" "Asake. The one that sang Yogari, Yogari. I be on my way, Yogari, Yogari." They say, "No problem." Asake hear $1 million. Asake sing there. "Mo lọ́gbọ́n jù, ọgbọ́n, ọgbọ́n, ìwọ ló gbọ́n jù." The only dance wey they dance na this one. Asake no dey happy. Na the man say, "Asake, I want you to go back and sing Yogari, Yogari." Asake say, "I will do no such thing." And the man say, "I will give you extra $2 million." Asake say, "Call me now." Now the MC say, "Everybody settle down. Everybody settle down. Asake is going to sing Yogari." Look at your neighbor, say, "Neighbor, Yogari." DJ, play. Yogari lele. I be on my way. Make nobody tell me Yogari, Yogari. Ololade Massacre. Ololade Massacre. Ololade Massacre. Enemies, I get them too much. It's better to get them surplus. Who got them for you, not to take off. Or you tell let it go. What can fire, what can fire, my lover, my lover. What can fire, what can fire, bigger than Steve Alas. Alubarika, Baraminoka, Para, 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 Alaska getting bad. Ololade Massacre. Thank you so much, Abuja. You guys have been amazing. Thank you. Let's stay back, stay back. Don't go nowhere. Ladies and gentlemen, don't go nowhere. Don't go nowhere. Put your hands together for Kenny Black one more time. Out in the building. If Seyi Vodi is still here, the deputy governor is still here, please give some respect. Please stay back. Relax, fuel cost. If you go, your fuel will go down. This is the first time in the history of Abuja show. What time is it, bro? Almost 2 o'clock. And the hall is still 100% filled to capacity. The middle of ungodly hour, and people are still here. The first time. So two Edo boys doing it big. Wasoga Edo, Edo Rodion, Edo Wasoga one. Vodi! Transcorp, thank you so much. Fortech Money, thank you so, so much. Casey Hughes, I said today na your birthday, happy birthday and happy anniversary. Once again, Skywise, thank you. Thank you. Honorable Omosigo, Mama, God bless you. Thanks for coming. I'll fly with you. Ma, first choose the country. God bless you. I know, I know, I know, I know you're happy. I know you're happy because the video came to you well. But then again, I must thank you for watching, commenting, and liking, but most importantly, subscribe. You understand me now? Zaga that.